võta peale. Oota, nad spooni, ma tapet sees vist. Saad farmida välja või? Lähme. Saad farmida või? Jaa, jaa, oota. Ära näpi seda. Oh, tuli! Vauded, nüüd on seal reedi! Ma panin kaks korda sisse, panin talle. Panin kaks korda sisse. Oot, siin on veel. Oot, üks vend läks rooli ju. Kõrd sõits minema. Ah, siin ühele kutile kaks korda panin.